Idealny scenariusz na dzisiaj? Spotykam Moskala, rozpętuję z nim wielką wojnę ojczyźnianą, podbijam obce tereny, przestaję być szlachcicem bez ziemi. O! Ale jak znajdę paczkę z firmy Tropical, to też będzie miło. A tak poważnie, dzisiejszy plan na dzisiejszy odcinek. Oczywiście będzie unboxing tej paczki od firmy Tropical i pokażę Wam moje akwarium nowe dla Was, a dla mnie nie nowe, w którym zagnieździły się apistograma Rio Mamore. Za chwilę wszystko zobaczycie. To akwarium, jeszcze raz powtarzam, nikt nie widział. Muszę się Wam pochwalić. Akwarium może nie wygląda najlepiej, ale za to ryby rozmnażają się jak najlepiej. Za chwilę zobaczycie sami. Aquascaping TV, zapraszam na kolejny odcinek. Partnerem kanału jest firma Hobby, wyłączny dystrybutor produktów marki Sera i Fluval. Witam wszystkich po króciutkiej przerwie. Zaczynamy od odpakunku, a później, jak obiecałem, pokażę Wam naprawdę według mnie ciekawe akwarium, ciekawy pomysł na właśnie akwarium budżetowe, w którym możecie obserwować niektóre gatunki ryb i to będzie naprawdę za niewielkie pieniądze. Ale zanim to zrobimy, teraz przystąpimy do tak zwanego odpakunku paczki. Jakiś czas temu sobie zamówiłem pewne produkty od firmy Tropical, ale co dokładnie tam jest w środku, nie wiem, dlatego że firma Tropical lubi od czasu do czasu zaskakiwać i od czasu do czasu zamawiam coś, a oni mi w prezencie dają coś. I tutaj podobnie rzecz ma się, a więc jakieś takie wiadro, które na pewno się przyda, bo cały czas przy akwariach jest tak zwana mokra robota. Czekajcie, to jest normalnie... Nie, dobrze. Myślałem, że to jest normalnie zalakowane, ale nie. I tutaj list gończy. Nie za panem, o którym ostatnio jest głośno, ale list gończy do mnie. I tutaj taka maleńka paczuszka. Dawno już nie było odpakunków, więc teraz pokażę Wam ten właśnie odpakunek. Co tutaj znajdziemy? Jak widzicie, wszystko jak zwykle dobrze zabezpieczone. I tutaj co mamy? Tradycyjnie ściereczka na pewno się przyda do... Czekajcie, bo to mi się tak zakleiło. Nie lubię, jak mi się zakleja. Tradycyjnie ściereczka do wszystkiego rodzaju mokrych robót. Co tutaj mamy? Jakaś opaska pewnie odblaskowa, która najprawdopodobniej przyda się mojemu synowi. Sprezentuję mu ją. Dzięki. No i podobnie rybka w breloczku też powędruje dla mojego syna. No i podobnie długopis też powędruje dla mojego syna, który jest za kamerą i mi tutaj pomaga w nagrywaniu. I dodatkowo będziesz miał jeszcze piłeczkę. Fajnie. To chyba piłeczka dla psa, którego nie mamy, ale okej. Tutaj jakieś tabletki, które dostałem na próbę. Na zdjęciu jest ewidentnie zdjęcie pielęgniczki jakiejś apistograma. Vitali and Color Tablets. No, zobaczymy.
Konsystencja tego jest też taka. No po prostu konsystencja jest tabletkowa, jak sama nazwa wskazuje. Powiem Wam, że 3 pokarmy, które są naprawdę jakościowe i które moje ryby lubią. A więc Tropical Pro Defense. Jest to rozmiar S. Jak to wygląda? W formie takich granulek. Dodatkowo pokarm, który już wcześniej stosowałem, a więc Insect Menu Color. Popatrzcie. To jest taki pokarm wybarwiający. Jak sama nazwa wskazuje, stworzony na bazie różnego rodzaju insektów. Tutaj pokarm, który możecie widzieć tutaj, żebym nie był gołosłowny, ten sam ten sam pokarm to jest Tropical Softline America. To jest rozmiar ten mniejszy. Tak, rozmiar S. No i popatrzcie, no, żeby nie było, no, człowiek używa, a człowiek raczej nie, tylko człowiek sypie, a ryby używają. I tutaj akurat powoli będzie się kończyć. Nawalony pod same brzegi. I tyle by było tutaj względem... Tutaj zamknę, żeby mi nam tutaj nie przeszkadzało. I tyle to by było względem tego krótkiego odpakunku. Bardzo dziękuję firmie Tropical. Jeżeli będziecie zainteresowani, kiedyś pokażę Wam, jak smakują te pokarmy moim rybkom. A w zasadzie w sumie mogę pokazać Wam przy okazji nagrania o akwarium 100 litrów, gdzie mieszkają Apistogramma Rio Mamore. Tak ta ryba się nazywa. Dobra, tyle. Przechodzimy teraz do akwarium. Jesteśmy przy akwarium, które do tej pory nie pokazywałem. No i teraz pewnie wielu fachowców powie, teraz już wiemy dlaczego. No tak, jak najbardziej możecie tak sobie myśleć, że po prostu za bardzo nie ma z czego się chwalić, ale jednak ja z tego zbiornika jestem mega zadowolony i wręcz dumny. To typowe akwarium low-tech z naciskiem na ryby. Nie ma tu żadnych fajerwerków, ale osobiście uwielbiam ten klimat. Na co dzień prowadzę te wszystkie wymuskane zbiorniki high-tech, które tętnią ferią barw, od soczystej zieleni po wściekłą czerwień. Ten zbiornik jest dla mnie odskocznią, takim spokojnym azylem, w którym można obserwować ryby w warunkach zbliżonych do naturalnych. Nie wiem, czy ktoś z Was obserwował, w jakich warunkach naturalnych żyją ryby, tak zwane tropikalne, z ciepłych wód. Przeważnie to po prostu jest wielkie bagno. No i właśnie, trzeba było stworzyć zbiornik, który będzie dopasowany do gatunku, który ma tutaj rządzić. Głównymi bohaterami tego akwarium jest szczęśliwa rodzina Apistogramma Rio Mamore, która, jak widać, doczekała się potomstwa. Jednak historia tej szczęśliwej rodziny na początku była dość burzliwa. Początkowo ta samica żyła w związku z innym, nazwijmy to facetem, ale niestety nie doczekali się młodych. Kiedyś nadarzyła się okazja zakupu ryb od Damiana. Zależało mi na pielęgniczkach, bo tutaj w mojej okolicy to taki trochę towar deficytowy. Plan był bardzo prosty.
robię konkurencję starej samicy, tworzę typowy harem, więc dokupuję drugą panią. Los lub pomyłka w pakowaniu sprawiły jednak, że zamiast drugiej żony trafił do mnie drugi samiec. Co tutaj teraz robić? Używając terminologii piłkarskiej, młodszy zawodnik trafił na ławkę rezerwowych do mniejszego zbiornika. I tutaj historia przybiera naprawdę dziwny obrót. Możecie wierzyć lub nie, ale zaledwie 2 tygodnie później staremu samcowi znudziło się życie w moim akwarium. Znalazłem biedaka zasuszonego na podłodze. To zawsze smutna wiadomość, tak jak kontuzja zawodnika z pierwszego składu, ale mecz jednak musi trwać dalej. Na boisko wszedł młody. Pomyślałem, dasz radę, chłopie. I faktycznie powiem wam, że nie zawiódł. Po wpuszczeniu młodego samca do tego akwarium minęły równe 2 tygodnie, a samica dumnie wyprowadziła na spacer chmarę młodych Rio Mamore. Rodzina się powiększyła, więc mając jeszcze przyzwyczajenia z Niemiec, szybko przeliczyłem metraż na mieszkańca. Wyszło, że ta wielodzietna familia ma za mało przestrzeni życiowej. To akurat zaczerpnięte też z Niemiec, ale z wcześniejszej historii i z której chyba raczej nie są Niemcy dumni. I tutaj może wydawać się komuś to brutalne, ale decyzja była bardzo szybka. Pozostali lokatorzy, czyli para Apistogramma trifasciata, musieli zostać eksmitowani. Dzięki temu od razu rodzina wielodzietna poczuła się pewniej. Efekty widzicie teraz sami. Prawie 20 podrośniętych maluchów, z których niektóre osiągnęły już prawie połowę wielkości swojej mamy. Jeśli chcecie śledzić dalsze losy tej rodziny Apistogramma Rio Mamore, napiszcie koniecznie o tym w komentarzu. Ale tutaj nie tylko apistogramy są, bo jeszcze coś tutaj pływa. Niedawno, dosłownie 4 dni temu, wpuściłem 6 sztuk tetry Kerry Blue. Są też 2 szydliki, 2 Loricarie Red. Przedwczoraj wpuściłem też ekipę sprzątającą w postaci kilku krewetek Sakura. Niestety na razie ich nie widzę, to znaczy, że albo są mistrzami kamuflażu, albo posłużyły za żywy pokarm. Całość to projekt typowo budżetowy, stworzony z materiałów z odzysku po innych zbiornikach. Nawet piasek to zwykły piach do piaskownic z marketu budowlanego. I teraz w sumie nie wiem, czy takie bagienko Was interesuje, dlatego dajcie znać o tym koniecznie w komentarzach. Jeśli będzie zainteresowanie, chętnie nagram o tym zbiorniku, że tak powiem, film pełnometrażowy. Dziękuję, że poświęciliście swój cenny czas na obejrzenie tego materiału. Oczywiście zapraszam na kolejny odcinek, który już niebawem. Do zobaczenia!